mayormente despejado. Sí hay presencia de nubosidad en nuestro cielo, y es que según el Servicio Meteorológico Nacional se espera posibilidad de caída de lluvia, esto principalmente en la zona noreste de la República Mexicana, pero también pudiese estarse presentando en la zona centro. Aunque, sin embargo, las temperaturas no se verán afectadas, continuaremos principalmente por la tarde presentando temperaturas cálidas. Acapulco, Guerrero alcanzando los 29 grados, como máxima Oaxaca los 33. Si usted va a viajar a la Ciudad de México, hay probabilidades de precipitación para el día de hoy, y además temperaturas cálidas y agradables por la tarde alcanzando los 27 grados Celsius. Para Guadalajara, Jalisco, 34 grados. Esto el centro de la República Mexicana. Mientras tanto, al sur también predomina un cielo nublado con temperaturas que continúan siendo bastante cálidas, que van desde los 30 grados en Cancún hasta los 38 grados en Campeche. Temperaturas nuevamente muy cálidas, esto principalmente durante la tarde. Mientras tanto, al noreste de la República Mexicana, ya le mencionaba, según el Servicio Meteorológico Nacional, hay probabilidades altas de precipitación, manteniendo un cielo mayormente nublado en prácticamente toda esta zona, y altas probabilidades de precipitación principalmente en Nuevo Laredo, Tamaulipas, alcanzando, sin embargo, temperaturas cálidas de hasta los 33 grados Celsius. Hasta aquí la información del tiempo. Muchísimas gracias por su atención. Mi nombre es Tania Estrada. No le cambie, continúe muy bien informado.